Allah Subhanahu wa Ta'ala yang menganugerahkan nikmat kepada kita yang tidak putus-putus. Mudah-mudahan kita termasuk hamba Allah yang mensyukuri nikmat yang dianugerahkan. Semoga kita menjadi hamba yang diridhai Allah Subhanahu wa Ta'ala, insyaallah. Salawat dan salam kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang semuliakan imam-imam kita di sini, bilal-bilal, tuan-tuan dan puan-puan yang hadir dalam pengajian kita ini. Kita mengharap perkumpulan kita, pengajian kita, mudah-mudahan dapat pengampunan, rahmat, ridho daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semoga kita dapat berjalan dalam kehidupan dengan rahmat, ridho Allah. Mudah-mudahan kita nak menuju Allah, bertemu dengan Allah pun dalam ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala, insyaallah. Sebelum kita memulakan pengajian kita, tuan-tuan dan puan-puan, malaikat memandang ke bumi, ada bintang-bintang yang berkelip, dan orang bumi memandang ke langit, adalah bintang-bintang, itu jelas. Tetapi orang langit memandang ke bumi, ada bintang, dan mereka bertanya, bintang apa yang ada di bumi? Kalau kita ke langit, sudah tentu ada di sana bintang, bintang yang berkelip-kelip. Rupanya yang dipandang orang langit, dan mereka bertanya, bintang apa yang ada di bumi? Itulah rumah-rumah orang yang bangun malam. Tuan-tuan, itulah dia hebatnya bangun malam ni. Rumah-rumah orang yang bangun malam, dia berkelip-kelip sampai orang langit nampak. Itu yang disebut ada yang majahulun fil ardi ma'rufis sama. Orang bumi tak kenal dia, tetapi di langit ada nama dia, orang kenal dia. Itu yang kita nak cari, tuan-tuan. Walaupun orang bumi tak mengenal kita, tetapi orang langit mengenal kita. Ini yang bernilai. Ada yang pula majahulun fis sama ma'ruf fil ardi. Orang langit tak kenal dia, tetapi di bumi orang kenal dia. Ini yang banyak, tuan-tuan. Dan ini orang yang bersungguh-sungguh nak dapatkan supaya masyhur, orang bumi mengenal. Yang kita nak apa dia? Walaupun nama kita tidak ada dikenali di bumi, mudah-mudahan nama kita terkenal di sana. Oke, tuan-tuan, bintang yang berkelip-kelip yang dipandang orang langit ke bumi, apa dia? Rumah-rumah orang yang bangun malam beribadat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, bertahajud kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebab mereka itu sudah sampai makam hasanah, makam yang tinggi. Orang-orang yang ada sembahyang di dalam rumah tadi, sehingga orang langit mengenali rumah-rumah dia berkelip-kelip macam bintang, sebab orang-orang yang ada di dalam rumah tadi sudah di makam hasanah, makam yang tinggi. Allahumma rabba hadhihi da'wati tammati wassalatil qiyamati. Di situ kan maqamam mahmuda, makam yang terpuji. Okey, tuan-tuan, kalau boleh tak dapat tiap malam, sekurang-kurangnya dapatkan seminggu 2 kali bangun malam. Jangan tak bangun. Bangun malam jam 3. Okey, beribadat mungkin sampai jam 4, rasa-rasa letih, baring sekejap. Kalau mampu, pertengahan malam, kemudian beribadat, rasa letih, rehat sekejap. Kemudian ulang balik. Kemudian rehat sekejap, masuk salat subuh. Tapi jangan bangun malam, kemudian rehat dia, sembahyang subuhnya jam 9. Tak nak. Yang wajib tadi itu tak boleh ganggu lagi dah. Itu tak boleh ganggu. Jangan usik lagi dia, waktu dia. Penambahan daripada yang itu. Ustaz, saya bangun malam tapi subuh tinggal qatar, itu tak betul. Tak. Pakai serban dia tapi tak ada kain, mana boleh. Kan nampak buruk. Yang wajib tadi sudah tentu wajib. Penambahan daripada yang itu.
Sebab yang mendekatkan seseorang itu dengan Allah adalah yang sunat. Yang wajib sudah wajib. Yang mengangkat darjat seseorang itu di sisi Allah, peramalan sunat. Dapatkan ibadat sunat, yang puasa sunat dia, kemudian membaca Quran dan yang lain-lain. Kalau yang wajib sudah tentu wajib, kena buat, jangan tak buat. Kita bersalah di sisi Allah Subhanahu wa taala. Hari itu saya bertemu dengan seorang ulama, berbincang-bincang dengan dia. Dia datang sekali ke tempat kita ni. Saya pernah jumpa dia, datang ke semuanya. 47 tahun tidak pernah tinggal salat berjamaah dan tidak pernah jadi masbuk. Tuan-tuan, masalah terima tak terima itu urusan dia dengan Allah, tapi mujahadah dia, kesungguhan dia tu. Dia sudah ini bukan itu bukan urusan kita, tuan-tuan. Mana itu antara dia dengan Allah. Tetapi kesungguhan dia sehingga dia tidak meninggalkan solat berjamaah selama 47 tahun dan tidak pernah masbuk, terlambat. Itu dia kalau musafir, dia tak nak seorang diri, mesti ada kawan supaya dapat solat berjamaah. Kesungguhan dia. Oke, tuan-tuan, kata dia, wuduk sudah 10 tahun tidak batal. Sambunglah maksudnya, tuan-tuan. Kalau sekalian tak batal, saya ustaz dah berbohong besar malam ini, tidak. Bersambung-sambung. Bila dia batal, dia sambung. Bila dia nak tiru, dia berwuduk. Ada yang diceritakan dulu di antara Ibnu Sirin, ada menceritakan dalam cerita Ibnu Sirin, apabila dia berwuduk salat maghrib, kemudian diakhiri dengan salat isya, maka itulah wuduk dia sampai salat subuh. Bermakna dia tidak tidur selama 40 tahun. Jadi cerita itu macam kita tak percaya, macam kita tak dulu. Tetapi di zaman kita ini, yang masa kita ini, masih ada lagi yang sanggup solat berjamaah selama 47 tahun tidak pernah jadi masbuk. Jadi cerita yang dulu mungkin ratusan tahun dengan kita sudah tertinggal, iya ke? Daripada solat isya sampai solat subuh wuduk yang sama, bermakna tak tidur. Jadi betul, kata betul. Tetapi ada lagi di zaman kita ini yang sanggup melakukan puasa berpuluh tahun. Puasa berpuluh tahun. Ada yang sanggup lagi berwudu tidak putus berpuluh tahun. Jadi bermakna walaupun tidak seperti orang yang dulu, tetapi makna cerita itu seakan-akan macam tak betul, tidak. Maksudnya tak diyakini. Rupa-rupanya pada zaman kita masih ada lagi yang solat berjamaah tidak tinggal-tinggal, bukan seminggu, bukan 40 hari, bukan 30 hari, 40 tahun, 47 tahun. Jadi tuan-tuan, di dalam perjalanan kehidupan kita ini perlu kita mujahadah, bersungguh-sungguh di dalam melakukan ibadat. Kita ikhlas sama ada Allah terima, kita serahkan kepada dia. Tetapi kita kena bersungguh-sungguh, kemudian cari syarat dia, apa ilmu, supaya ibadat yang kita lakukan tadi adalah melalui dengan ilmu. Oke, tuan-tuan, kalau sekiranya tuan-tuan dan puan-puan rumah kamu dikenal di langit, sembahyang malam, bangun malam, sebab rumah kamu sudah bersinar sampai bangun malam. Bukan bangun malam untuk buang kecil. 3 malam Ustaz saya bangun juga, katanya, tapi tak boleh lah Ustaz, tadi 3 kali, kata dia, 1 malam bangun. Bagus kamu, saya cakap, kata dia, Ustaz untuk buang kecil saja, kata dia. Habis, kata dia, masuk tidur balik. Rugilah. Patutnya orang yang sudah sakit tadi dapat bangun malam, Anda sudah bagi syarat. Orang yang sudah bangunlah, beribadatlah, insaflah sikit. Dulu sudah pimai-pimai waktu muda dulu kan, pergi mancing ikan, kemudian apa ni, cari burung ke apa, cari burung sana sini sana macam ini kan, kemudian ini lagi
beberapa lubang masuk tuan-tuan, berjam-jam. Oke, kita ada sakit, contoh dia malam sakit tadi, oke, sakit, kita bersyukur sakit. Nah, sakit sebab orang yang sakit tadi bermakna satu jalan istimewa dengan dia. Jadi apabila dia sakit, dia gunakan lagi. Dia bangun malam, contoh dia mulai kecil, oke, dia Allahu Akbar, sembahyang sunat 2 rakaat. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Bismillahirrahmanirrahim. Baca qul huwallahu ahad. Oke, tuan-tuan, itu isyarat. Kadang-kadang Allah sayang dengan kita, tapi kita tidak memahaminya. Oke, Fir'aun dia tidak sakit. Umur dia kalau tak silap saya 426 tahun. Kalau tak silap saya. Ya, tak sakit. Kencing dan berak 40 hari baru kencing dan berak. Nampak tuan-tuan? Pening kepala tak ada apa tak ada. Itu sebab dia rasa kehebatan dia, keganjilan pada dia, sehingga dia bila berak 40 hari ataupun baru dia mengaku tuh kan patutnya bersyukur. Rupa-rupanya istidrat Allah bagi makin jauh daripada rahmat Allah. Wal'iyadzubillah. Oke. Bukan kita minta sakit, tetapi sakit tadi bermakna orang-orang yang tadabbur, orang-orang yang ta'ammul, orang-orang yang tafakur, berpikir tentang tadi, di sini ada, di celah-celah dia ada satu kebaikan bagi orang yang berpikir. Apabila dia sakit, contoh dia kurang berjalan sana sini, gunakan berzikir, subhanallah, alhamdulillah, baca Quran di rumah. Dulu apabila kita sehat, lari ke sana, lari ke sini. Mana kedai yang baru buka, kita sudah duduk sana. Mana kedai janda, sudah duduk. Contoh dia, hari itu ada satu cerita, lari sekejap keluar sambil dia tinggi. Dulu tak macam ini, rupa-rupanya ada kedai baru buka. Dapat istri, habis kena tarik. Rupa-rupanya kedai, ada pergi tonton kedai janda tak? Kalau saja tapi jangan ada niat tonton besok istri mengamuk, besok anak main. Dia tarik habis. Jadi bagaimana gunakan masa yang ada tadi. Kalau sekiranya kita sehat, kita berdoa kepada Allah supaya kita sehat. Tetapi apabila kita sakit, ada masa di sana mungkin kita tak berjalan lagi. Gunakan baca Quran, bertasbih di rumah, pergi mengaji dan sebagainya. Mudah-mudahan sakit tadi dapat rahmat di sisi Allah, kemudian dapat amal lagi. Oke tuan-tuan, jadi yang saya pesankan di sini kepada tuan-tuan dan puan-puan, dan terutama kepada diri saya, bangun malam. Jangan tak bangun malam tuan-tuan. Sangat merugi. Ya ghusul bahra min talabil ali. Maksudnya di selam laut sebab di sana ada permata. Jangan pandang dari atas. Taraktun nama ya Rabbi, aku tinggalkan tidur ya Tuhanku. Litolabi ridhoka ya maulal mawadi, sebab aku nak mencari ridhomu. Memang tidur ya Tuhanku sedap, tapi nak mencari keriduanmu ya Tuhanku, aku tinggalkan tidur. Apa dia? Bangun malam. Sebab di sanalah rahasianya. Orang yang bangun malam, dia punya hati dia lain dengan orang yang tidak bangun malam. Sebab Allah campak nur ke dalam kolbun dia. Orang-orang yang bangun malam. Oke, ada tuan-tuan bangun malam kah? Atau alhamdulillah pergi beli air tak apa? Beli air, apalah itu alhamdulillah. Malam-malam biasa bila lepas tu buat apa, dibaca Yasin sedikit apa semua. Oke, tuan kita di sana muka surat berapa tadi? 24. Muka surat 24. Percaya dengan malaikat. Jadi kita sudah masuk percaya dengan malaikat. Apa dia? Malaikat adalah makhluk yang dijadikan daripada nur. Kita tak dapat nampak dia. Dan mereka itu boleh berubah dengan kehendak Allah. Itu dengan Nabi kadang-kadang datang malaikat tadi dengan rupa seorang yang kemas, cantik.
Okey. Dan malaikat ini tidak dihisap. Bila sudah habis masa besok, dimasukkan ke dalam surga, tetapi mereka tetap macam waktu hidup di dunia, waktu masih hidup sebelum apa ni, yaitu tidak makan dan tidak minum. Cuma satu pendapat kata dia, apabila mereka sampai di surga, diberikan mereka itu tasbih dan takdis, sehingga orang tu merasa lezat dalam nikmat surga. Kemudian malaikat ni kita tidak dapat mengetahuinya, cuma diserahkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala sebab terlalu banyak. Bila saya rujuk di dalam kitab Tauhid Akidah An-Najihin, setiap seseorang itu ada 400 yang menjaganya sampai hari kiamat. 400 malaikat. Apabila bersetubuh suami dengan istrinya, kemudian ada nutfah menitis air nutfah kepada rahim si perempuan tadi, maka sejak itulah dijaga malaikat sampai hari kiamat. 400 malaikat menjaga. Apabila seseorang itu mati, maka malaikat tadi duduk di makamnya, berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala sampai kiamat. Tetapi kalau sekiranya mereka itu orang yang lalai, tambah berat dalam kehidupan, berjalan sana sini, tidak mensyukuri nikmat Allah, maka dia melaknat orang yang dalam kubur sampai hari kiamat. Oke tuan-tuan, jadi malaikat tadi bila kita tengok-tengok di dalam perbahasan kitab yang lain, tidak masuk kepada rumah yang ada gambar dan anjing. Tidak ada malaikat, bukan malaikat maut. Malaikat maut dia tak kira gambar ke apakah dia masuk. Kalau sekiranya Tuhan tak masuk, memang kita gantunglah segala-galanya supaya kita jangan mati. Bukan, jangan silap tuan-tuan, malaikat maut dia tak kira malaikat rahmat. Hari itu ada satu cerita, maksudnya dia takut nak mati, dia gantung macam-macam alat-alat musik apa dia kata dia dengar dia mengaji, malaikat tak masuk, dia takut kata dia supaya malaikat maut jangan masuk. Malaikat rahmat tuan, malaikat maut dia tak kira dia apa yang ada macam mana pangkat apa semua, masa dia okey kau lalai cukup masa dia cukup datang. Ijazah jalum la yastakhirun sa'atan wa la yastaqdimun, tak ada tolak ansur, tak boleh lambat. Ini sebulan tidak. Cuma kepada Nabi kita, kalau Nabi nak ditangguhkan, tapi Nabi cakap jalankan tugas kamu. Kalau kita agak tuan-tuan ditangguhkan macam mana tu? Oh, kamu maksudnya 1 bulan lagi, 3 bulan lagi kamu akan apa ni? Tetapi ada rayuan kata dia. Merayu kata Tuhan tak merayu? Merayu. Merayu ini saya sudah tempa kereta tuan-tuan. Itu banglo saya sudah tempa simapan. Merayu tak? Merayu. Apa tak merayu? Oke tuan-tuan, waktu saya pergi haji tahun 2006, kemudian Muthayyib tadi, dia mengatakan siapa-siapa yang mati di Madinah dikuburkan di Baqi', maka itulah yang mula-mula besok berkumpul di padang mahsyar jumpa dengan Nabi. Kemudian Muthayyib tadi berkata, siapa-siapa nak mati kita doakan, katanya 1 orang pun tidak ada yang angkat tangan. Tuan-tuan, saya pun tangkat. Tuan-tuan mati. 1 orang pun tidak ada yang angkat. Padahal sudah ditawarkan tadi, diceritakan siapa-siapa yang mati di Madinah dikuburkan di Baqi', maka itu besok istimewa di padang mahsyar, tapi dengan syarat ada amalan. Jadi siapa-siapa yang nak mati kita doakan, kata Muthayyib tadi. 1 orang pun tidak angkat tangan, termasuk Muthayyib pun dia tak nak mati. Tentang mati ini adalah satu persoalan yang sangat berat, yang paling ditakuti tapi tidak ditakuti. Banyak orang lalai. Kematian satu peristiwa yang luar biasa, yang memang kita nampak hari-hari,
Mungkin keluarga kita, sahabat kita, kawan kita, tetapi kita lupa. Apa sebab dia? Di dalam hati kita qalbun kotor. Dalam rusak. Kalau tak macam itu, dia akan takut. Oke, contohnya. Waktu Nabi kepenatan, kemudian minta Aisyah berlipat macam ini, bersila, maka Nabi baring di pangkuan Aisyah. Apabila Aisyah selak, sudah nampak ada rambut putih uban. Maka Aisyah menangis. Tak sedar dia menitis ke pipi Nabi. Nabi terkejut. Kenapa kamu menangis, wahai istriku? Saya sudah nampak rambut yang putih. Mungkin kamu duluan meninggalkan saya. Kata Aisyah, benar wahai istriku, saya akan meninggalkan kamu tidak lama lagi. Tuan-tuan, macam mana nak bila saya ditinggalkan ya Rasulullah? Ditinggalkan dengan kamu ada 3. Yang pertama Al-Quran, Sunnah. Kemudian yang diam apa dia ingat mati. 3 perkara tuan-tuan, yaitu Al-Quran, Sunnah, selalu ingat mati. Coba istri-istri biasa dulu ke rumah, suruh suami baring dalam pangkuan tu, gosok-gosok kepala dia. Sudah ada uban ke belum? Ada buat ke tak ada buat? Kalau mungkin macam itu, kayak ini orang tuanya buang nasib, buang sialnya. Sebenarnya ini dia cari apa ni? Entah apa orang tuanya apa nampak. Sedangkan Nabi ada buat benda itu, Aisyah ada buat. Okey. Tapi kita tak buat kadang-kadang, konon-konon ada sebagian pamannya pada mengamalkan sunnah, itu pun dia tak buat. Ini sunnah, tak dibuat Nabi, jangan buat. Maksudnya apanya? Yang dibuat Nabi pun dia tak buat. Jangan berkobar-kobar sana buat, kadang-kadang dia tak buat. Ada sebagian, jangan dibuat Nabi, jangan buat. Apa ini meliru haram? Apa ini bid'ah? Kenapa Nabi tak buat? Yang dibuat Nabi dia tak buat. Ini pula. Ini semua Nabi buat. Aisyah buat. Nampak? Di situ ada pertemuan, yaitu wahai istriku, ketinggalkan kamu ada 2, kemudian 1 yang tidak bercakap Al-Quran, hadis, kemudian ingat mati. Jadi makna tuan-tuan mengingat mati ini adalah salah satu rawatan hati, supaya kita tidak sombong, tidak takbur, sebab seakan-akan kita besok mati, jadi tidak ada angkuh, tidak ada sombong, tidak lalai. Jadi ingat mati. Tadi saya habis pengajian tadi ada saya buat pengajian di tempat saya, tetapi pengajian semualah subjek dia fardu ain. Ini untuk ahlan wa sahlan. Pengajian tu kemudian perempuan tadi dia dapat di TikTok, kata dia. TikTok. Sekarang ada TikTok kan. Payah kita ada TikTok ni. Macam-macam. Saya tak pandai benda-benda ni. Bila ada, istri saya yang cek dulu. Jadi bagaimana kalau orang perempuan kirim salam saya, mati saya. Sebab dia cek duluan. Sebab saya tak pandai. Dan saya tidak minat. Tak minat. Kepala saya tak masuk. Okey. Habis pengajian, istrinya, dia suami istri. Habis pengajian, maka dia bertanya. Di dalam TikTok, dia sebut setiap istri apabila taat kepada suami, walaupun dia meninggalkan solat, meninggalkan puasa, dan yang lain, kata dia, masuk surga. Syaratnya taat kepada suami. Jadi saya bagi tahu dia, tak payah buka bab pengajian. Perkara yang wajib jangan diusik-usik lagi dah. Mutlak sampai kiamat, sampai mati. Jangan usik lagi. Perkara-perkara yang wajib jangan usik lagi. Cuma kalau sekiranya sembahyang pada waktunya, dulu sembahyang disebut qada. Dalam sembahyang disebut adaan. Di luar sembahyang qadaan. Tak boleh lagi dah. Kalau musafir qasar, jamak. Kalau itu diusik, memakna perkara yang wajib, kata dia ini itu semua karut.
Okey. Cuma keadaan yang dibincangkan para ulama, apabila musafir, berapa kilometer? Ada yang mengatakan 93 kilometer. Ada yang mengatakan 80 lebih. Khilaf sebab marhalah. Sebab khilaf. Dalam bab ni khilaf. Sebab dia marhalah. Maksud marhalah, apabila orang tu naik kuda dulu, dia pukul. Itulah maksud marhalah. Dia cambuk kuda tadi, maka lari kuda tadi. Itulah marhalah. Jadi khilaf ulama. Berapa kilometer dia? Tidak ada yang dapat menentukan sampai sekarang, mungkin sampai kiamat. Sebab itulah di keadaannya. Asal hukum tadi marhalah, naik kuda, kita pukul kuda tadi, lari dia, maka itulah keadaan marhalah. Jadi khilaf ulama dalam hal ini, jadi khilaf tadi kita terima. Sebab dia tidak ada kaidah yang sembahyang sunat hari raya, sembahyang sunat duha. Satu kata dia, satu tombak ataupun satu gala. Setakat itu saja. Tidak ada yang mengatakan jam sekian, jam sekian. Cuma lebih kurang mungkin jam 8:30. Sebab itu di dalam hukum. Okey? Kalau sekiranya perempuan yang mengandung tidak sampai 6 bulan, sampai sekarang setahu saya belum ada lagi fatwa di Mesir ke di mana-mana mengatakan bahawa dibinkan kepada ayahnya. Dalam hukum PK tidak boleh. Kurang daripada 6 bulan. Hari itu apabila kami bincangkan di KUM dengan Profesor Muhammad Saleh, kata dia, sekarang sudah ada alat yang canggih, DNA, kata dia, masih belum ada ulama yang sanggup ke depan mengemukakan boleh diterima, masih kekal kepada hukum yang asal. Kurang daripada 6 bulan tidak boleh dibinkan kepada ayahnya. Itu dalam hal itu. Jadi hukum tadi pun orang tak mengatakan jam sekian, tidak. Cuma lebih kurang satu gala atau satu tombak, kata dia. Ada yang mengatakan lebih kurang jam 8 atau 8:30. Marhalah tadi, dia pukul tadi apa tadi, lari, dia sampai apa ini, itu dia yang disebut marhalah. Jadi tidak dapat ditentukan khilaf dalam hal itu. Jadi khilaf tadi atas ijtihad mereka. Yang saya dapat daripada kitab Profesor Mahmud Yunus, kalau tak silap saya 93 lebih kurang macam kalau tak silap, dalam kitab Fikul Wadi. Tadi itu khilaf. Itu kita terima sebab tidak dapat ditentukan, sebab itu marhalah. Dulu tak ada meter lagi kan. Jadi itu marhalah. Oke tuan-tuan, sebagaimana yang kita bincang tadi, malaikat tadi tuan-tuan menghadirkan diri kepada kita, macam cerita tadi, daripada sejak menetisnya air nutfah kepada kandungan ibunya, kepada rahim perempuan tadi, sampai hari kiamat 400 malaikat menjaga. Itu tugas malaikat. Betapa banyaknya malaikat, Allah yang tahu. Kaji-kaji apa yang kita mampu, itu saja. Jangan kita pikir banyak, tidak. Al-ilmu ma'rifatul ma'lum, ilmu setakat yang mampu, cukup. Tetapi saya baca tadi dalam Aqidatul Nadin, kata dia 400 malaikat menjaga seseorang itu sejak daripada titisan air mani yang pertama sampai hari kiamat, sampai dia mati, maka di atas kubur malaikat tadi senantiasa berjaga sampai hari kiamat. Kalau yang baik orang itu dia berdoa, kalau yang jahat maka dia laknat orang kubur tadi sampai hari kiamat. Oke tuan-tuan, jadi kita percaya kepada malaikat. Sesungguhnya malaikat itu ada, bukan hayalan. Cuma ada yang wajib diketahui, ada yang wajib diketahui, tetapi yang sebagainya tidak wajib diketahui. Malaikat ialah hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala yang dijadikan daripada nur, cahaya. Lagi dimuliakan, terpelihara daripada maksiat. Seperti itu makan, tidak minum, tidak nafsu, kemudian mereka tidak tidur dan tidak makan. Ada yang sujud sampai hari kiamat. Mereka itu bukan lelaki dan bukan perempuan, tidak bersuami atau beristri, tidak beribu dan berbapa, tidak beranak, dan mereka tidak tidur dan tidak makan dan tidak minum. Mereka itu dapat menyerupai dengan rupa-rupa yang mereka kehendaki dengan izin Allah. Itu malaikat. Kalau ada seorang jumpa malaikat kata dengan Allah, itu uang emas.
Kalau jumpa tadi malaikat kata dia, ini kadang-kadang bohong dia cerita di mana, tak payah layan. Ia tak nak menceritakan benda-benda yang tidak dalil yang jelas, takut kita subhat dan khurafat. Tak payah dengar. Tetapi malaikat ni diutuskan untuk Nabi dan Rasul. Diutuskan. Kalau ada yang kata dia macam ni, tak payah layan tuan-tuan. Banyak cerita aku dah jumpa semana apa na'udzubillah min dzalik. Sedangkan dalam kitab dijelaskan untuk Nabi dan Rasul. Adalah beriman dengan malaikat itu terbagi kepada dua bahagian. Yang pertama, beriman dengan malaikat-malaikat itu dengan tafsil. Apa dia? Detail. Maksudnya apa ni? Terus meluas dapat diketahui semua. Saya mungkin besok akan ceritakan tentang malaikat ini sebab nampak berlapis-lapis kitab menceritakan malaikat ini secara meluas. Akan kita tengok besok mana yang kita nak dapatkan untuk jadi pengajarannya. Kedua, beriman dengan malaikat-malaikat itu dengan ijmal. Maksudnya dalil yang ringkas. Apa dia malaikat? Hamba Allah yang mulia, dijadikan daripada nur. Sesungguhnya mereka itu adalah benar. Beriman dengan malaikat wajib, sudah cukup. Ijmal. Tapi kalau kita nak uraikan lagi, malaikat ini, ada uraian yang detail. Ijmal sudah selamat. Dalam agama, kalau dalil ijmal pun sudah selamat. Contoh dia, wujud artinya ada Allah Ta'ala, mustahil tidaklah. Apa buktinya? Alam ada, sudah cukup. Dalil ijmal. Ini tuan-tuan kadang-kadang, sedar kita tak sedar, kita sudah diserang. Ada yang mengatakan sesungguhnya sifat 20 ini diambil, dicerok daripada falsafah Aristotle. Na'udzubillah min dzalik. Ini kena hati-hati tuan-tuan. Daripada doktor-doktor kita sendiri, tetapi itulah dia ceritakan. Dia ada title dia, ada kehebatan dia. Jadi kadang-kadang orang memandang keadaan dia. Padahal ini jelas karena sesungguhnya sifat 20 ini adalah satu bentuk untuk dipahami. Dipahami umat Islam, itu yang disebut Ahlus Sunnah wal Jamaah pada ketika Asy'ari al-Maturidi. Bukan falsafah. Wujud qidam baqa. Wujud Allah tidak ada permulaan. Okey? Sifat nafsiyah atau disebut sifat jatiyah. Kalau sekiranya wujud Allah Subhanahu wa taala ada permulaan, bermakna dia berkehendak kepada yang menjadikan. Bila dia berkehendak kepada yang menjadikan, terjadi daur. Apa dia? Berpusing. Sipolan menjadikan sipolan berpusing. Dan terjadi kepada tasalsul, berantai. Sipolan menjadikan ini sampai sudah tak sudah. Itu mustahil bagi Allah. Kemudian wujud Allah Subhanahu wa taala maksudnya tidak ada permulaan. Kemudian qidam Allah Subhanahu wa taala, wujud Allah tidak dijadikan, kemudian qidam tidak permulaan, baqa yang kekal, kemudian mukhalafatu ta'ala lil hawadis, Allah tidak sama sekali dengan baharu. Habis jadi akidah. Tak ada lagi yang apa itu. Kenapa dia cakap falsafah sana sini. Kata dia susah nak faham, tak faham. Kena belajar lah, tak baru faham kan. Bila soal agama susah nak belajar. Jangan kita komen tentang kedudukan agama. Tak dapat minta ampun kepada Allah. Ya Tuhan kita yang mampu. Okey? Ya itu yang mampu. Jadi kita sekarang sudah diserang itu dan itu macam-macam. Jadi kena hati-hati. Hari itu saya buat pengajian. Kemudian anak dia sekolah di college. Bila cerita-cerita anak dia pelik-pelik, rupa-rupanya sudah mendapat pengajaran daripada Syiah. Tuan-tuan kan hati anak-anak, jangan main-main duduk. Diam-diam rupa-rupanya anak dia sudah belajar dengan Syiah. Maksudnya ada kawan-kawan diajak. Tuan-tuan kena hati-hati. Soal akidah satu yang luar biasa. Kalau akidah tercuri, sangat-sangat berat. Akidah hilang, sangat berat. Sebab dia disebut, ibu ilmu adalah akidah. Ma'rifatullah, ilmu tauhid, ilmu kalam, ilmu aqaid, ilmu usuluddin.
ibu ilmu. Kalau sekiranya seseorang itu dalam bab PK, oke dia tersilap mungkin jatuh kepada dosa ataupun batal ataupun fasik. Tetapi kalau akidah rusak, keluar daripada pagar Islam, kufur murtad. Saya tengok di dalam kitab Minhaj As-Sunnah, di sana disebut, kata dia kebanyakan manusia jadi kufur adalah mengartikan Al-Quran dengan zahir ayat. Kata dia sangat berbahaya. Diartikan Al-Quran dan hadis dengan zahirnya. Kullu man 'alaiha fan, semua binasa. Semua binasa, terkait wajah Allah, terkait wajah Allah. Kullu man 'alaiha fan. Kan? Bila sekiranya semua binasa, kata dia, terkecuali illa wajhullah, wajah Allah. Macam mana dan disebutkanlah wajah, diartikan wajah. Kalau kita artikan itu bahasa Arab, kita artikan bahasa Arab kepada muka, bermakna semua binasa muka Allah yang huru hara. Yadullah fawqa aydihim, tangan, kata dia. Itu bahasa kita. Itu bahasa Arab. Yadu, tangan. Itu bahasa Arab. Oke, kita kena dapat mana kita artikan dengan tangan. Patutnya bagi kita yang berpegang ahli sunnah jamaah, wallahu a'lam bi muradi. Habis cerita. Jangan artikan tangan nih. Jangan artikan tangan. Kata dia, siapa-siapa yang mengartikan tangan, tangan macam apa nih? Kufur. Siapa-siapa yang mengatakan tangan Allah apa semua ada tetapi tidak sesat. Apa dia? Tafsirnya adalah pada tafsirnya. Contohnya alat arsistawa. Tafsir itulah alat arsistawa. Apa dia? Wallahu a'lam bi muradi. Allah saja yang tahu lalu. Tak payah cerita-cerita panjang lalu terus. Itu yang disebut takwid. Kalau macam ini, bahaya itu, bahaya tuan-tuan. Awas. Jangan kita ikut campur. Macam ini, tak serupa dengan tangan. Kata dia, sesat. Apa dia? Wallahu a'lam bi muradi. Allah saja yang tahu, tak payah usus ini. Orang dulu apa nih pada orang salaf dulu, oke, lalu saja. Dia tak nak apa nih kan. Cuma kalau salaf, kata dia salaf, orang tu takwil. Maksudnya wajah tadi maksudnya mulukuhu, kerajaan Allah, kekuasaan Allah. Itu yang tak binasa. Oke tuan-tuan, ini akhir zaman ini kena kita berhati-hati. Sebab kata Nabi, saya rujuk dalam kitab tadi, dalam kitab Aqidatun Nadihin, kata dia, di akhir zaman akan keluar lakak bil lakak. Apa dia lakak bil lakak? Dia dulu orang yang baik, tetapi dia jadi jahat. Dia orang berilmu tapi tidak beramal dengan ilmunya. Huru hara masyarakat sebab memandang dengan dia. Dia ada title profesor, doktor, PhD, orang pandang dengan dia, sedangkan dia bukan dengan di situ. Itulah yang disebut Nabi, lakak bil lakak di akhir zaman. Ahli pidato, ahli bicara, dia apa nih semua orang beribu-ribu dengan macam dia, tapi dia tak buat. Awas, kena gunting biasa di padang masar. Jangan main-main tuan-tuan. Ini berat, bercakapnya berat. Bukan mudah. Bukan mudah. Apabila besok di dalam neraka dikisar dia orang ini, dikisar, ini kamu, iya, kamu kan dulu penceramah apa di dunia, iya betul. Macam mana kamu masuk? Kamu lagi, saya biasanya kamu masuk. Aku bercakap tapi aku tak buat, kata dia. Jangan main-main tuan-tuan. Kabur mautan dan lo ancakul mana tak malu. Jangan main-main nih. Kalau 60.000 dengar cuma kita, itu ujian, jangan main-main. 4.000 dengar kita ramai sana, itu ujian, tuan-tuan. Jangan main-main biasa di padang masar. Kau buat takalan gunting biasa di akhirat, tuan-tuan. Na'udzubillah, menjadi kita takut. Itu kita takut. Kan main-main benda ya. Oke. Jadi tuan-tuan, bermakna apabila kita menceritakan tentang agama, bermakna apabila kita bercakap, seboleh-bolehnya kita buat sedaya mampu. Kalau kita sudah menceritakan puasa sunat, kita sudah buat. Kalau kita sudah, kita buat. Jangan kita cerita kita apa yang termampu, apa yang terdaya. Oke tuan-tuan, hari itu ada seorang ulama besar. Apabila
orang tu merokok bulan puasa, maka dia jumpa orang tu merokok, kemudian dia tutup, ialah ulama takut dia kan. Jadi tuan guru tadi sudah nampak, kata dia kalau orang yang tak puasa dia tak salah merokok, yang salah merokok orang yang puasa kan. Kata dia, minta maaf tuan guru, langsung dia bertaubat kepada Allah. Sebab apa dia? Tuan guru tadi, apa yang dia cakap tadi tak panjang, dia sudah amalkan, orang tu jadi berubah. Nampak tuan-tuan ya? Okey, ada baca kisah apa ni, Rabi'ah Al-Adawiyah yang masuk pencuri, masuk ke dalam tidak ada benda, yang ada cuma air dalam tempat berudu. Tak ada. Kalau kita masuk ke rumah kita ada jam besar macam-macam ada kan. Mungkin ada lagi kotak apa ni kan. Dia cuma ada berudu. Apa nak curi apa? Kemudian kamu ambil di sana udu. Salah masuk pencuri, salah masuk. Salah masuk patutnya masuk dia orang-orang yang apa ni, yang pakai apa ni kan. Orang yang beribadat malam, bangun malam. Tiba-tiba pencuri malam pula masuk. Ini kamu berudu. Ambil udu. Sana tempat udu air. Dia berudu. Orang tu tadi sujud sampai pagi. Nampak perkataan orang yang beramal tadi, bahasa dia beracun. Kamu berudu, kata dia, orang tu sampai pagi sujud, tak berhenti-henti. Tuan guru tadi, kalau orang yang puasa tak boleh merokok, tetapi kalau orang tak puasa memang tak salah, kata dia. Minta ampun dia, bertaubat dia jadi orang alim. Kalau kita berbuih mulut kita cakap, bedap laku apa ni Ustaz, ni semua sama, kata dia. Sebab tidak ada di sini kolbun rusak, kotor. Apa dia? Salah satu makanan-makanan yang masuk, makanan subha, mungkin haram dan yang lain-lain. Okey tuan-tuan, jadi bermakna dalam pengajian kita ni, malaikat itu ada, beriman kepada malaikat wajib. Salah satu rukun iman adalah beriman kepada malaikat. Cuma malaikat tadi ada secara tafsili, ada secara ijmal. Jadi dalam kitab kita ni besok akan diceritakan malaikat-malaikat yang wajib kita ketahui ada 10, yaitu mungkin kita akan uraikan. Pertama, malaikat Jibril, Mikail, Israel, Munkar, Nankir, Ridwan, Malik, Raqib dan Atid. Ini yang wajib diketahui lah. Kena paham, kena tahu lah ni. Bagi tahu anak-anak, cucu-cucu, suruh dia Jibril, Mikail, Israel, Munkar, Nankir, Ridwan, Malik, Raqib, Atid. Kita ajar cucu kita. Kan kita atau dia ajar, ayah dia belum tentu tahu, kayak atau kena korban. Kadang-kadang orang tak tahu lagi nama malaikat pun 10 tuan-tuan, orang tak tahu lagi di akhir zaman ya, sebab terlalu tajam, maksudnya banyak yang nak diingat. Tapi cuba tanya dia di mana kedai-kedai tom yum, dia memang tahu. Ikan bakar dia tahu, sampai masuk kelapa sawit bawah sana ada. Kenapa masuk tuan? Ada ikan bakar di dalam. Dia boleh tahu, tetapi nama malaikat 10 tak tahu. Inilah yang disebut umat akhir zaman terlalu miskin, terlalu dhaif. Nama malaikat yang wajib bagi dia 10 pun dia tak ingat dan tak tahu. Bermakna tambah tahu. Nama-nama Nabi ada 25. Adam, Idris, Nuh sampai akhir. Itu pun dia tak tahu. Macam mana tuan-tuan ya? Kita nak kemukakan apa semua benda-benda yang riang kita tak tahu, sampai kita tak tahu. Okey tuan-tuan, jadi ibu makna benda ini ambil perhatian. Ada cucu kita ajar dia apa semua. Kemudian ayah tak ajar sibuk, mungkin cucu ajar dia Adam, Idris, Nuh, Saleh. Kemudian malaikat tadi ajarkan dengan, sebab itu perkara yang dituntut di dalam agama. Jadi mungkin dalam pertemuan kita tuan-tuan, setakat ini mungkin kita akan cuba lagi besok menceritakan tentang malaikat ni. Yang kita sebut tadi tentang malaikat ada sedikit banyak tadi, tapi mungkin kita akan cuba lagi menceritakan tentang malaikat ni, perjalanan malaikat ni macam mana secara tafsili insyaAllah. Nasrul minallah, fatun qarib. Saya mohon maaf daripada awal sampai akhir. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Walau bagaimanapun, kalau ada soalan kemuskilan, maka boleh kita bincang setakat yang mampu. Okey tuan-tuan, nak tanya? Boleh tanya. Ada soalan? Ya. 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 Ya.
Oke. Satu pendapat gambar yang ada di SIM macam ini. Daripada kayu kah, tanah liat kah, besi kah, tembaga. Maksudnya ada bentuk, ada benda lah. Patung lah yang ada di SIM. Tetapi hari itu dalam 2 hari lepas saya ada tengok soal jawab daripada Arab. Adakah kata dia masuk malaikat? Fil bait al-mu'allaq aswar, kata dia. Di rumah ada gambar yang tergantungnya. Tak masuk, kata dia. Maksud dia gambar ayah dia, kata dia digantung, gambar mak dia digantung, kata dia sebagai azikrat, kenang-kenang tadi tak masuk. Itu soalan itu. Walau bagaimanapun saya pernah duduk dengan seorang ulama dulu, katanya adalah gambar yang ada, jisim yang ada, bentuk. Tidak termasuk gambar yang ambil dengan. Walau bagaimanapun orang yang warak, dua-dua dia tak nak. Terkecuali dalam keadaan penting. Jadi kalau dalam soal jawab tadi kata dia, kalau gambar yang apa ni pun gantung, kata dia tidak masuk malaikat. Iyalah gambar-gambar pemilikah, gambar ayah kita kaya. Nah, kalau ikut soal jawab tu, saya tengah daripada luar daripada Arab, ada yang berjawab, ada yang apa ni bertanya, ada yang menjawab, kata dia tak masuk malaikat. Itu dialah. Tapi bila kita tengok perbahasan dalam kitab lain, gambar yang ada benda, ada jisim dari tembaga ke apa ni. Sebab bila kita tengok dalam keterangan lain, apabila Nabi masuk ke bilik Aisyah, bukan Nabi merah, dia konstan tak masuk. Kemudian Aisyah bertanya, lima aja ya Rasulullah, kenapa ya Rasulullah tak masuk? Kata dia, sesungguhnya ada di bilik kamu yang malaikat tidak masuk. Bantal dia ada gambar, kalau sila saya hampir binatang yang ada lengkap lah. Kemudian macam Nabi Rasulullah gunting-gunting, potong-potong. Jadi kalau ikut tadi kita nak elakkan contoh dia, kalau ikut yang tadi elok gambar yang separuh. Ya, itulah kalau ikut, sebab Nabi kata dia guntinglah gambar binatang tadi supaya dia tidak bersatu. Jadi walau bagaimanapun ada ulama mengatakan yang dimaksud adalah gambar yang ada bentuk, ada patung. Jadi khilaf dalam mansur surat itu siapa yang merupakan satu gambar yang dimaksudnya tadi gambar yang ada benda. Ada di dalam hadis Abi Jamrah memang dijelaskan, sesungguhnya kamu adakah mampu bagi ruh besok di padang mahsyar, sebab dia akan minta. Dia minta ruh. Okey. Contoh ni. Boleh. Kemudian sebelum kita akhiri pengajian kita ni, soal jawab daripada tuan tadi, saya terbaca dalam kitab Yanatul Talibin dan ala dalam beberapa kitab lain lagi, maksudnya kalau kaum ibu, kaum wanita, kaum perempuan, kaum hawa, apabila dalam keadaan tidak suci, tak bersih, tetapi kata dia bukan wajib, tetapi dia sebut di akhirat besok dia minta supaya kamu mandikan dia, sebab dia tak nak jinabah di hadapan Allah. Rambut-rambut kamu waktu haid jaga, kumpulkan, waktu nak mandi bawa mandi. Tapi bukan wajib bukan wajib, saya nampak dalam kitab itu. Tetapi dia akan tuntut kamu besok, sebab dia tak nak berhadas besar di padang mahsyar. Jadi kita ambil perhatian, ada di dalam kitab ada sebut. Kompal ya. Yang saya nampak dalam bentuk kata dia macam itu. Tapi kata dia tidak wajib, tidak wajib. Tidak wajib, tapi memandang tidak wajib. Ada yang tidak wajib, tetapi ambil apa dia husuk. Husuk sembahyang bukan wajib. Sunat abangat pun tidak, sunat hayat. Kalau dia wajib, sunat abangat, tiap-tiap sembahyang kita sujud sajadah. Apa namanya? Sujud sahwi. Kalau sekiranya lah sembahyang itu mesti husuk, dimasukkan kepada sunat abangat, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Setiap-tiap sembahyang karena kita sujud sahwi. Imam sujud sahwi, kenapa imam? Aku teringat durian, kata dia. Yang kamu tadi apa? Aku ingat sate. Memang sujud sahwi. Tetapi kata Imam Ghazali, sesungguhnya husuk tadi adalah sunat hayat. Walau bagaimanapun dia sangat penting. Qad aflahal mu'minun. Kau tadi pasti berdaya orang yang mukmin, alladzina hum fi salatihim
Memang dia tidak wajib. Yang tadi pun yang maksudnya perempuan tadi tidak wajib, tetapi kena ambil perhatian. Ada yang tidak wajib tapi penting. Kalau sekiranya wajib tuan, sembahyang tak boleh mesti khusyuk. Kalau siapa-siapa yang tak khusyuk, sunat abad, sujud sahwi, memang sujud sahwi setiap sembahyang. Sembahyang zuhur sujud sahwi, sembahyang azhar sujud sahwi, sembahyang Jumat pun sujud sahwi. Allah lebih tahu. Rabbana la tuhammilna ma la taqata lana. Allah tahu. Kalau itu tuan-tuan habis kita. Siapa yang khusyuk? Rezeki tidak wajib dia. Kalau wajib huru hara, kalau sunat abad pun kita huru hara tuan-tuan. Huru hara. Okey. Apa tak teringat durian musangking? Dia jual murah tepi jalan tu. Kita nak pergi sembahyang. Patus 100 ringgit 1 kilo. Dia jual 30 ringgit. Kita nak sembahyang. Tak ingat ke dalam solat tadi tuan-tuan tu? Tak ingat tak? Ingat tak? Musangking. Apa-apa 100 ringgit. Tiba-tiba di jalan tadi nak sembahyang. Allah nak pergi sembahyang ni. Dia jual, kata dia musangking lelong 30 ringgit. Tak ingat sembahyang? Memang sembahyang musangking lah sampai salam. Tak payah cerita banyak lah. Takut habis 100, tiba-tiba dia jual 30 ringgit. Itu betul-betul tepi jalan pula kita nak pergi salat sembahyang maghrib. Goyang tuan-tuan. Goyang. Sebab di situ lagi makam kita. Goyang. Okey, tuan-tuan ada tanya lagi? Ada soal lagi? Ada masalah lagi? Sana, sebelah sana ada tak? Bangun malam bangun malam, jangan tak bangun malam supaya rumah kamu nampak bintang di langit, supaya kamu dikenal orang langit. Bangun malam, kalau suami lembab, bangunkan dia malam. Kalau apa dia kata peruntukan dalam hukum, boleh jurus dengan air. Jurus suami tadi sampai 1 beli, kata dia siram dengan apa? Ada dalam kitab Durratun Nasin, kata dia siram, percik sikit. Kalau tak bangunlah. Tapi kalau istri pun tak bangun, suami tak bangun, siapa nak siram? Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Siapa nak siram? Siram siapa? Tapi kalau istri siram, okey lagi. Bermakna istri sudah bangun. Kalau istri pun lembab semacam, suami siram. Dapat dua-dua. Ada di dalam kitab Durratun Nasin, ada disebut. Kata dia, demi pentingnya bangun malam. Nabi pun ketuk-ketuk, bangun, kamu tak tahu kamu malam ni malam mulia. Kan? Okey, tuan-tuan. Ada lagi tak? Ada soalan lagi? Ada? Tidak? Tuan? Tidak? Tidak. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wahda wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma nawwir qulubana bi nuril Qur'an wa zain akhlaqana bi syariatil Islam ya Rahman ya Rahim ya Mujibus sa'ilin. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi. Alhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.